teman-teman, kita jangan sering-sering minum es ya. Aku nih batuk pilek teman-teman. Duh nggak enak banget. Nih kayak aku kan jadinya kalau kita banyak minum es. Teman-teman, jaga kesehatan ya. Aku lagi cari obat teman-teman. Di mana mama ya? Mama, aku minta obat mama. Aku lagi minum air panas. Ya sini, mau kasih minum obat ya.